pagi yang indah dari Hotel Royal Plaza Iberias. Pukul 5 pagi. Kalau waktu Nganjuk pukul 9 pagi. Suasana tenang, damai, padang yang indah, bulan masih nampak. Bukit-bukit. Selamat pagi semua. Senantiasa mengucap syukur, karena ucapan syukur kita akan berdampak baik untuk kita, pikiran, tubuh kita, semua akan menjadi baik. Selamat pagi dari Tiberias. Tuhan memberkati.